Ngiphakamisele inhliziyo yami kuwe Msindisi, kuwe ithemba lami elinguna naphakade. Ngiphakamisele inhliziyo yami kuwe, kuwe Msindisi, kuwithemba nguwithemba lami elungunaphakade lingu kunapha isolibonga iso Jesu Jesu isolibonga iso Osomani isolibonga iso isolibonga hey elakho elakho isolibonga ye isolibonga yebo isolibonga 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 elakho elakho igama isolibonga ngisolibonga isolibonga yebo isolibonga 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 lona elakho elakho. Lolushaya izandla kakhulu. Give God the praise and begin to thank him. Give him glory. He's the Alpha, he's the Omega. Unguye izolo, nguye namhlanje, kusemaphakatheni. Wayekhona, ukhona, unguThixo ophilayo. Siyambonga namhlanje ekuseni. Akekho njengawe. Thank you, Jesus. We bless your holy name. We give you all the praise. Thank you, Jesus. Bayethe la. Oh, siyabonga Mhlekazi omhle. Bayethe. Siyabonga Nkulunkulu ophakemeyo. Thank you, Jesus. May be seated. God bless you. Ahlala phansi. Thixo Amen. asikelele. Today I'm going to start another topic. Namhlanje ndizoqala omnye umba. Amen. I will teach the church. Ndizofundisa ibandla. There are times I preach here. Khona ixesha apho kufuneke There are times ndishumayele. I will teach. Khona ixesha lofundisa. Amen. So today I'm not on fire, but I want to teach. Namhlanje andikho semlilweni kodwa ndizofundisa. Both preaching and teaching are very important in the church. Zombini intshumayelo nemfundiso zibaluleke kakhulu ebandleni. Preaching will bring the fire, will bring revival. Intshumayelo izisa imvuselelo, izisa umlilo ebandleni. And then teaching will make you to be rooted. Imfundiso iyakuzinzisa. Because fire is not working when you are facing problems. Ngoba umlilo lo awusebenzi xa ujongene neengxaki. Is what you know. Yinto yaziyo. The Bible says, "My people will perish because of lack of knowledge." Bhayibhile ithi bayatshabalala abantu bam ngenxa yokuswela Not of lack ulwazi. of anointing and power. Ingathi kuswela intambiso namandla. There are times whereby you don't need to apply fire. Khona ixesha apho kungafanekanga ufake umlilo. You need to know. Udinga ukwazi. Knowledge will make you to be rooted. Ulwazi lokwenza Amen. uzinze. So I'm going to teach about one of our articles, the doctrine, Ndizawuthetha what we namhlanje believe here. Ngento esikholelwa So that kuzo, into esizixabisile. If you are still new in this church, you will know what we believe in. Ukwenzele noba umtsha ulapha This is uyazi who we sikholelwa are. entweni, This is who we are. singobani, into esiyiyo. This is Bethel. YiBethel I'm going to leyo. teach about that. Ndizofundisa ngaloo And nto. if you don't know this teaching that I'm going to teach you, Uba kawuyazi le mfundiso ndizofundisa ngayo, which means you are not one of us. Thetha ukuthi awuyonxenye In order yethu. for people to recognize that you are one of us, Ukuze abantu bakwazi uba uyinxenye you yethu, must be able to understand what I'm going to qonda le nto ndizawuthetha Today I'm going to ngayo. preach, teach under the theme that says Christian monotheism. Namhlanje ndizofundisa kwinto ethi ubunye bobuKristu. Yes. UbuKristu boThixo omnye. You can Yes. put it like that. Okanye inkolo yobuKristu yobunye. Christian monotheism. Inkolo yobuKristu. I'm going to teach about oneness. Zofundisa ngobunye. I'm going to explain in scriptures that there is no such three gods. Ndizofundisa ngokwesibhalo uba abekho thixo abathathu. It is not biblical. Ayikho sezwini. Three bodies. Iziqu ezithathu. There is only one God according to scripture. Mnye uThixo ngokwelizwi. This is our doctrine. Yimfundiso yethu. This is what we believe. Yinto esikholela We don't kuyo. baptize people in three gods. Asibhaptizi Because there bantu is no koothixo abathathu such in the Bible. ngoba yikho loo nto ezwini. What we call Trinity. Into ebizwa It's ngoba man-made. Trinity yenziwe ngabantu. And I'm not going to speak my mind. Andizuthetha nengqondo yam I'm going namhlanje. to touch scriptures. There are lots of scriptures. I'm not even going to finish those scriptures. Zokuchukumisa nje izibhalo namhlanje The zininzi. Bible is talking about one God. IBhayibhile yonke ithetha ngoThixo omnye. Amen. Amen. Let's look at this word monotheism. Masike sijonge eli gama ke monotheism. Monotheism, the doctrine or belief that there is only one God. That is monotheism. Imfundiso okanye inkolo yokubana uThixo mnye. Amen. If ukhule ngalaa nto Thixo isithunya, ngicela ungakhubeki. Kozokhubekela ufumaniseke tshini ayikho le nto ndikhubelele saqala ufundisa. Uba ukhule ngaloo nto sukhubeka, ndilinde ndimamele. Wait for me. Linde. Amen. I believe I can fly. Wait for me. I'm going to teach you. Amen. Be patient with me. Ba nomonde. Abe ne-attitude ndingekaqali. Amen. Because ufumaniseke uba ndibe ne-attitude ngento esezweni. Amen. Praise God. Amen. Amen. So monotheism, Monotheism. the doctrine or belief that there is only one God. Imfundiso nenkolo uba umnye uThixo. That's monotheism. Amen. It is the opposite of polytheism. Polytheism. Yona ke ichasene okanye ikwelinye icala So yoba uThixo baninzi. Yes, polytheism is isininzi ne? Unqulo oluninzi. Yes. Amen. So that monotheism oppose polytheism. Amen. Which is the belief in many gods. Ukholelwa ukuthi baninzi ooThixo. Amen. I don't believe in three gods. Andikholelwa kooThixo abathathu mna. Olwa uSathane omnye, wiki lo Thixo. Bathathu bohlwa nguSathane omnye. I don't believe in that such God. Andikholelwa kuloo I believe in one God. Kholelwa kuThixo. Wiki mos lo Thixo ufuna kude babe bamthathu balupakanyela uSathane oyi-one. Yesuke siyokhonza uSathane mos bayileyo. De nibe bathathu nipakanyele nanku unyana apha ecaleni nanku umoya ulwa uSathane omnye. I don't believe in such God. Andikholelwa I kuloo believe in one God Ndikholelwa kuThixo omnye who is introduced to me in the Bible. Ovelisiweyo kum apha ezwini. So the term monotheism is even Greek, is a Greek, is the word from two Greek words. Ligama elakhiwe ngamagama amabini esiGrike. Mono means one. Umono uthetha igama uthetha And one. Theos means God. Theos uthetha uThixo. Monotheism. Theism. Amen. Nasithethe izinto emthandazweni wamakhaya kugcwele amaziyoni namarhabe ukwathela abanentloko ejikeleze banencikilikhici. Gama loyise, gama lonyana ubalinde uthi monotheism ndiyanibulisa banjwe incilikithi. So I'm going to start under this subject that says Zawuqala ke kumba othi there is only one God. There umnye uThixo. I have 5 Sundays Zinhlanu icawe explaining about one God. Ndicacisa ngobuThixo And omnye. when I'm finishing Xa ndisendigqiba this teaching, kulomba it will be clear. Izocacaca. Amen. Praise God. My key verse this morning is on Deuteronomy chapter number 6 verse 4. Amen. Can you read it for me? Asehli kule ndaba futhi asisukila asiqweshi asiyindawo babahla hlala nami asehli asehli kule ndaba futhi asisuki futhi asisuki aziqweshi aziqwe asindawo babahlala nathi hlala nathi. Hlala nathi Baba. Hlala nathi, hlala nathi. Litshonile ilanga, hey. Litshonile ilanga. Oh, ungahlali. Uma ungekho asehli kule ndaba, ayasehli, asehli kule ndaba, futhi asisuki lapha, asisuki lapha, asikhwesho sinawo, asikhwesha sinawo. Baba, hlala nathi, hey. Deuteronomy chapter 6 verse 4, the Bible says, "Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Xhosa. Yiva Sirayeli, uThixo wethu nguYehova mnye. Ndikhoyo. Ndikhoyo. Haleluya. 4. Hoyina Sirayeli, uNdikhoyo nguThixo wethu, uNdikhoyo yedwa qwaba. Yedwa qwaba. My God. There is no such three gods in the Bible. Abekho Thixo bathathu. You never found a Bible whereby you tell us about three gods. Soze uyifumane The eBhayibhileni. Bible does not contradict. Ayisiphikisi iBhayibhile. The Bible is talking about one God. Thetha ngoThixo This mnye. God, the Father, God, the Son, God, the Holy Spirit, I don't know where it comes from. UNyana noMoya oyiNgcwele andiyazi But ivela. the Bible is talking about one God. Kodwa iBhayibhile yona ithetha ngoThixo. Hear, O Israel, Yiva Sirayeli. the Lord our God, the Lord is one. uYehova uThixo wethu. uThixo mnye. That's our God. Touch your neighbor uthi nguThixo okhonzwa apha. It is the God that Amen. is here. There is only one supreme being. Umnye uThixo wethu omkhulu. Umuntu owongamileyo. There is only one supreme being. Mnye umuntu wethu omkhulu. Amen. Who is God. OnguThixo. He cannot be multiplied. Akanakuphinda. He cannot be pluralized. Akanakwenza. He is one God. UnguThixo. Whether you like it or not. It is like that and it in the scriptures. Mandikuphe esinye ndikufake isitamp Isaiah 44 verse 8. Ngoba zininzi. Isaiah 44 verse 8. 8. Musani ukukwantya, ningajitheki. Musani uthini? Ukukwantya. Ningathini? Ningajitheki. Iza mntanam. Andikuvisanga na kwanini, ndanixelela. Ndanixelela. Ningamangqina am. Kukho Thixo na ingendim? Umile because bathetha ngoThixo abathathu. Uthi uyabheka kukho Thixo na umbi ngaphandle kwam. He is asking a question. Uyabheka bheka ujonga phecangwa kukho Thixo umbi na ngaphandle kwam. Amen. Is there a God beside me? Ngabe ukhona noThixo ngaphandle kwam? Indeed there is no other rock. Alikho elinye ilitye. I know not. Kodwa abantu bayabaza uThixo abathathu. Uthi uThixo I know not. Uthi andiyazi. Yet people will claim that there are three gods. Abantu bona bayakutsho But the God that we serving, kodwa uThixo uthi I know not. Uthi andazi. Read it again mntana. Musani ukukwantya, ningajijitheki. Yes. Andikuvisanga na kwanini, ndanixelela. Ningamangqina am. Kukho Thixo na ingendim? Akukho liwa, andilazi mna. Andilazi mna. In other words, it's ask ngamagama, a question that you must ask people who are talking about three gods. Ngumbuzo fanele basibuze. God does not know about what you are talking about. uThixo akayazi le nto Uthi andimazi mna. Uthi andazi. Where did you get this thing of three gods? Niyithatha phi le nto Thixo abathathu? Is there any God beside me? Ngabe ukhona nomnye uThixo Ndiyayazi ngaphandle sacinga kwam? ezaa verse uzazi-explain, ndakazi. Njengoba ungathi amen usabambele ezaa verse noba kwachief kwilizwe eliphaa phezulu, ndizozi-explain, don't worry. But let's start here at the basic. Is there any other God beside me? Ukhona nomnye uThixo ngaphandle kwam? Uyabhekabheka ngoba abantu, because imagine lo mntu uthi xa ufika ezulwini ulindele uThixo nentloko aphinde belapha. Sisilima, sisidodo soThixo lowo. How can God, umntu ongenantloko entathu enomzimba oyi-one, uyayibona mos loo nto, yinto esinakse. But when we enter in heaven, Kodwa xa singena we're not ezulwini going to see three heads. asubona We're ntloko going to zintathu. see one man sitting in his throne, and his name is Jesus. Ehlele etroneni, igama layo We're not nguYesu. going to see three thrones. Asizubona There is itrone only one entathu. throne in heaven. Inye itrone And if you are ezulwini. looking for three gods, Uba ukhangela you are not going to the same heaven that you are going. Awuyizulwini Because linye our nathi. Bible is talking about one man. Ngoba iBhayibhile We ithetha will stand in the ngoyindoda front, enye. one God in front, one God, not God. UThixo mnye. Hallelujah. Oh Jesus. Funda apha kundikhoyo, itsho kamnandi. Iya. Ndikhoyo. Sanukuphakuzela. Hey, niyaphakuzela, saniphakuzela. Ngabantu abaphakuzelayo. Umntu umbona ngathi umthandazo ophucukileyo. Khawuthandaze ba ubani? Egameni loYise. Egameni loNyana. Egameni loMoya oyiNgcwele. Amen. Oh, hey, uyasilibazisa lo sangena eziofisini. Baba, egameni likaJesu. Because these people, they know who is their God. Ayamazi lo muntu uba ngubani uThixo wabo. Amen. You cannot, this God cannot be multiplied. Akanakuphindaphindwa lo Thixo. Never. Amen. Read it in the Koyo. Sanukuphakuzela. Musanukuxhalaba. Kaloku ndatsho kwamandulo unangoku ke. Kambe nina ningamangqina am. Yinto eyathethwa mandulo, ayikho ntsha. Mhlawumbi uthi oh, hey, hayi, apha i-false doctrine, kuzwa neemfundiso zayiBethel. IBethel uthi ndanditshilo bengekazalwa nozalwa mfundisi ungqo. It's not something that comes from Bethel. Ayisuki iBethel It's le nto. biblical. Uthi Isezwini. ndatsho and nani ningamangqina. Amen. Now I'm going to add more witnesses now on that. Ndizokongeza amanye amangqina namhlanje azothi mfundisi besicifa abathathu, eneneni he's only one God. Mnye lo Thixo. Namhlanje zokushumayeza ungalali mancingo. Hey, lonke ixesha ndikhonza. Funda. Ngaba kukho Thixo wumbi na? Ngaba kukho Thixo umbi na? Ngaba likhona elinye ixhadi? Ngaba likhona elinye ixhadi? Unotshe. Yho! Mna azange ndilibone. Unotshe, mna zange ndilibone. And they misquote this verse of Isaiah. Baphinde bayibize ngendlela engeyiyo le ndawo Amen. kaIsaya. They say when they say Jesus said to God, ngubani nomthuma, wathi uYesu thuma mna bawo. It was Isaiah oyayinalo verse. uIsaiah wayethunywa, not uJesu. But uthuma mna bawo, uthuma mna uJesu wathi thuma mna. Into is not scriptural, it's not in the Bible. Ayikho uIsaiah seBhayibhileni. lo wathi wathuma mna. It was Isaiah, not Jesus. U-Isaiah. Because yena lo yena akathunywa nguhlubule. Amen. Wehla wemhlabeni. Hey, you don't hear me? Andindiva. Kuthiwa ushiye isihlalo sakhe wehla wafana nomuntu engenguye umuntu, nguThixo ebantwini. Sho. Amen. That is why when he was talking to this woman in the Yiyo well, le nto xa ethetha he said, nalentombazana God ekuleni. is spirit. Uthi uThixo ungumoya. Then if God is spirit, Xa engumoya I'm uThixo, not able to see God with the naked eye. andikwazi umbona ngeso In lenyama. order for me to see God, Ukuze he ndimbone must wear uThixo, a flesh. funeka anxibe inyama. Jesus is the body, is the body of God inside Jesus. uYesu lo uliqokobhe likaThixo. Because we cannot see God. Ngoba sikwazi umbona He uThixo. must be wear a flesh. Kunyanzelekile anxibe If inyama. there is no flesh, Ubakho we'll nyama, call him a ghost. sawuthi ngumshologu. Amen. In order for him to redeem for our sins, Ukuze akwazi usihlangula he kwizono must wear a zethu, flesh. funeka anxibe inyama. Because he cannot die for us Akakwazi without the usifela blood. ngaphandle If the kwegazi. spirit does not have the blood, Uba umoya God kanagazi, wear a flesh Thixo nxiba in inyama order for us to be cleansed by your blood. ukuze sikwazi uhlanjulwa We ligazi need your lakho. flesh. Sidinga inyama. That's why they were able to kill Jesus. Yiyo loo nto bakwazi umbulala But they were not uYesu, able to kill God. kodwa zange bakwazi umbulala Jesus uThixo. died. UYesu And God wafa. rose again. UThixo And the wavuka body has futhi. no choice Ngoku umzimba to awuna- rise with him. funeka avuke kunye naye. Ha. Uthi, I know not. Athandazilile. Amen. It's a false preaching, false teaching. This thing of three God, I know not. Kushumayela into engekho mampunge. Possible no other truth or scripture receive more prominence than that of the oneness of God. Ayikho enye inyani oyawuze uphinde uyibone ngaphandle kwaleyo yoba uThixo mnye. Amen. Ebaluleke ngohlobo in the Bible. Amen. I preach about lots of things here. Shumayela ngento But ezininzi apha. this one, Kodwa le This I want even the Sunday school. We must teach our kids. Fundisani abantwana Because bethu even at school there is wrong teachings. ngoba nasesikolweni kugcwele imfundiso We must teach our youth. Masifundise abantu Amen. bethu We must abatsha. teach our mothers Masifundise that oomama our God is one. uba uThixo wethu mnye. We can put in our time the scripture of Isaiah and say, "Here, oh Thembalethu, our God is one." Jesus. Vele mnye nje. Mnye. Asiyenzeleleli le nto, mnye kakade. Hallelujah. He's a one God. Thixo mnye. Over 50 passages of scripture Kwiindawo ezininzi over 50 teach that God is one zifundisa uba uThixo mnye and that there is no other. Futhi akekho omnye. Amen. Let's read 1 Timothy chapter 2 verse 5. Amen. Masifunde kuTimothy 2:5. 5 Kuba mnye uThixo, mnye nomlamli phakathi Uthi lo mntana- koThixo nabantu. Oh, I Bible wrong mntana. Akaba bathathu na? Jesus. Ngakho phinde mntana, Bible wrong. Kuba mnye uThixo. Oh, uzothi omnye kaloku wakwi-Old Testament. Yeah, that's why you can say that in the Old Testament that he was one. Okay, we found it in the New Testament after the ascension, uJesu was caught up. Amen. Wanyuka. Senyukile. It is the dispensation of the Holy Ghost. Lixesha likaMoya Oyingcwele. Yeah, in that scripture kukho Holy Ghost is already available because se ready pour the Holy Spirit. Ngamagama aba bathi ke nguziqu zithathu sevelile as the Son. Wanyuka sevelile as the Holy Spirit, but yet Timothy is repeating what is written in the Old Testament. Uphinde into ebhalwe Funda, kwiTestamente mntana, funda, endala. funda. Kuba mnye uThixo. Mnye uThixo. Mnye nomlamli For there is one God. phakathi Mnye uThixo. koThixo God, nabantu. the scriptures is repeating that. Iyaphindaphinda There is isibhalo. one God. Mnye Touch your uThixo. neighbor and say, "Neighbor, Makhelwane. there is one God." No. Uthixo. There is no other God. Akekho omnye. And one mediator Mnye nomlamli between God and man. phakathi koThixo The man nabantu. Christ Jesus. Umntu uKristu So Yesu. the very meaning of the term God signifies the supreme. Kwale ntsingiselo inye kaThixo iye ibalule into yokuthi mkhulu Amen. uThixo. Almighty One. Omkhulu. Amen. This term God. Eli gama lithi uThixo. Because many people, if you can ask them, what is the name of your God? They don't know the name of their God. Xa unobuza ebantwini uba ngubani igama likaThixo wakho abalazi. Amen. It's very important to know the name of your God. Kubalulekile uba ulazi igama likaThixo wakho. Sometimes things are not happening in your life Ngenye ixesha into azenzeki because you ebomini don't bakho. know the name of your God. Ngoba ulazi igama likaThixo Once you wakho. mention the name of your God, Uba ungalibiza igama likaThixo even wakho. demon tremble Namadimoni la by the ayancangcazela. mentioning of the name of your God. Ngokubiza igama likaThixo Because wakho. God, the word God is not the name of your God. Ngoba eli gama lithi No. uThixo ayilo gama When you say likaThixo. God, ubuze ngubani igama kaThixo uthi nguThixo, uyahoya ngoba uThixo yitayitile, uThixo yitayitile. It's like the pastor, who is the name of your pastor? Uthi ngupastor, uyahoya. My name, the name of my pastor, the title Igama likamfundisi wam nguPastor Nqunge. ngumfundisi When you say uNqunge. God, because even Muslim, they have their God. Nawo namasilamsi They anoThixo say wawo. their God is Allah. Bathi uThixo wabo But ngu-Allah. Christians, they don't know their God. Kodwa amaKristu awawazi They say igama it's God. likaThixo. Bathi They nguThixo. don't know. They call the title Babiza nje because i-title. God is not the name. Ngoba uThixo It's ayilo a gama. title. I-title. Amen. The meaning of the term God signifies the supreme. Intsingiselo yeli gama likaThixo ke ichaza Almighty. ubukangakanani, ubukhulu. James 2 verse 19. Yakobi 2. Ndiyaziva, ndiyamveza uThixo omnye namhlanje. Aziva, ndiyaziva. Amen. 19 2 verse 19. Yes. Wena uyakholwa ukuba uThixo mnye. Hayi, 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 mntana, kutheni uthetha ngoThixo omnye okokoko nale Bhayibhile namhlanje? Kutheni okokoko namhlanje zonke ezi verses nazo sithetha ngoThixo? Ithini mntanam? Because Trinitarians, they don't show you these scriptures. Ngoba amaTrinity awanibonisi ezi They will not zibhalo. tell you about these scriptures. Soze anixelele Because they want to introduce a wrong doctrine. Ngoba bafuna uvelisa That is why they are not showing. They don't read these scriptures. Abazifundi They will ezi. teach you wrong scriptures. They interpret scriptures wrong. Batolika izibhalo ngendlela And skip engeyiyo. these scriptures. Bazitsibe Read ezi. again, Dana. Funda futhi. Wena uyakholwa ukuba uThixo mnye. Kuthethwa to those who know God is one. Kuthethwa. Amen. You believe that there is one God. Uyakholwa uba uThixo mnye. Ehe. Uyatyapha nazi iidemons. Uyatyapha, you are doing well, wenza right. When you believe that there is one God, ithi iBhayibhile wenza right, which means if you believe there is three God, wenza wrongo. Irongo le nto yenzayo. If you are believing and praying three gods, you are doing a wrong thing. Awe. Moya oyingcwele. Read it again, mntanam, read it again. Wena uyakholwa Similisela ibandla, ngosimilisela ibandla, similisela ibandla. Funda, mntanam. Ukuba uThixo mnye, uyatyapha nazo iidemons ziyakholwa. Uba wena umkholela uThixo mne mnye, wogqithwa ngamafufunyana, because the demons, they believe in one God. They Amadimoni know that akholelwa kuThixo. Amafufunyana madimoni, wena yakodlula belikholwa eliza every Sunday. You don't know your God, but demons that they don't worship your God, they know that there is one God. Amadimoni anganquliyo ayamazi uThixo mnye. They tremble. Kuthiwa ayancangcazela. That is why bekuhleka xa usithi egameni loyisa angaphumi, because they tremble when you mention the name of your God. Angcangcazela xa ubiza igama You can put likaThixo. someone who's sick here Ungabeka or umntu demon ogulayo, possessed ofakwe and say, "In the ngamadimoni. name of the Father," Egameni loyise. demons will laugh at you Ayakuhleka. because you are mentioning a title. Ngoba ukuthatha Everyone is the title. father. Wonke umuntu Tatu ngutata. Ngantweni is the father, Tatu Ngantweni but it's not utata. the name of Tatu Kodwa Ngantweni. ayilo gama lakhe. And I can be a father at home, Nam but ndingangutata that's not ekhaya. my name. Ayilo gama I lam. have my own name. Ndinegama So when you lam. say "in the name of the Father," Xa usithi you are egameni not loyise. mentioning the name. Awubizi When you igama. mention the name of the Son, Xa ubiza igama I am the lonyana. Son at home. Nam ndingunyana He is the ekhaya. Son at home. Naye ngunyana. That is not his name. Ayilo gama We lakhe. want the name. Sifuna Demon will igama. laugh again Ayohleka and say, "We are futhi. not yet mentioned the name." Awukalibizi And you say, igama. "In the name of the Spirit." Uthi egameni There are loyise many lomoya. spirits. Even in the book of Revelation, Nakwincwadi you will hear about yesityhilelo. seven spirits. Mininzi imimoya. What is the name? Lithini But igama? once you mention the name Kodwa uba ke waqalisa the name wabiza of your igama, God igama likaThixo and start to wakho, say, uqalisa "You uthi, demons, uthi madimoni, leave this body phuma kulo in the mzimba. name of Egameni Jesus," likaYesu. the Bible says they will tremble Ithi iBhayibhile because you are ongcangcazela. mentioning the name Ngoba ubiza of your igama God. likaThixo Somebody wakho. shout hallelujah. Ithi hallelujah. Heal the sick Philisa abagulayo in the name. egameni. Now we must find the name. Masikhangele Because igama. people, they are using titles and then they trade this thing of Trinity. Ngoba abantu basebenzisa ititle benze le nto yobuthixo buthathu. Because God can be a father now. Thixo anganguye uyise. I can be a pastor now. Ndingangumfundisi ngoku. Amen. But when I'm at home, I'm not a pastor. Kodwa xa ndisekhaya I'm ndingumfundisi. wearing another overall of being a son Ndinxibe enye ingubo yoba for a ngunyana certain purpose. ngokwenjongo ethile. Amen. Praise God. Uba ndikutishala kufika ke ngoku kuthiwa nyana because the position kuyo kufanele bathi tishala. Amen. So you cannot put uthathe i-overall kaNkulunkulu umgxilisele wakhe idoctrine ngaloo nto ngoba ithe because xa usithi father, sonke sobheka, tata ulela uzobheka, ndithe father, yise bangoyise bazobheka, but once you mention tata ulela uzobheka because you have mentioned the name. Amen. So this thing of Trinity yakhelwe to the titles, not the name. They are Kwi-titles. Containing God to this father position. Bamfaka They don't know that he is a supreme God. Abayazi He can be a father today when he create the world, but when he want to redeem his kodwa people, xa efuna uhlangula he will leave abantu this office uzayishiya le and be ndawo the son abe ngunyana so that he can die for our sins. ukuze afele And then abantu. if he will change again, and Aphinde if he want to dwell in the church, Xa efuna uhlala because the ebandleni time was contained in the body of Jesus, ngexesha afakwe emzimbeni he was not kaYesu be able to be everywhere. Ebengakwazi uba sendaweni If he is in zonke Thembalethu, uba useThemba he is not in Tanzania. Akakwazi uba So he needed to seMdantsane. leave this container Ebedinga uyishiya be the Holy Spirit, abe ngumoya so that he oyingcwele can be everywhere. ukuze abe kwindawo That is why everyone here today, yiyo loo nto umntu they say, "I have," you say, "I have Jesus." Uthi nawe unoThixo. If you can open a testimony time, Uba ungavula ixesha lamangqina everyone will say, "I have Jesus. wonke umntu uthi I have unoYesu. accepted Jesus." Ndimvumile How many uYesu. Jesus you are here? Bangaphi No, it's only one Jesus. Mnye lo But it's Yesu. He's wearing an overall Kodwa unxiba ingubo of the Spirit. eyomoya. He's everywhere. Ukhona ndawo He's yonke. everywhere. Ukhona ndawo He's not yonke. three God. Akangothixo He's not a bathathu. third person. Akangomntu He's still a wesithathu. one God. UsenguThixo But he's in omnye. the spirit. Kodwa ukumoya. Oh shamaya. Even now, that this is not the only service that we have today. Ayisithi sodwa abanenkonzo namhlanje. Everywhere in Thembalethu. Yonke indawo apha eThemba They are praying, igcwele. Jesus, help us, Jesus. They are preaching about Bayathandaza. In Nigeria, you can go in Nigeria, you can go in America. How many gods? Bangapha abathixo How kanti? many gods? Bangapha abathixo? He is the same God, UThixo but omnye He is a spirit. kodwa ungumoya. So God thought that He can dwell to every church Ukuze akwazi ukuhlala by the kubantu mentioning of the name. Biza igama lakhe. Amen. We invite Him. Siyamema. He is no longer in the body Akasekho because the body emzimbeni. was there for a certain time. Ngoba umzimba ubukhona And for for the certain mission. Kuyo That is why imishini a son ethile. is not an eternal son. Yiyo loo nto unyana ingenguye The Bible onaphakade. is not, you'll never talk about eternal son. IBhayibhile ayithethi Because ngonyana son ongunaphakade. was here to die for the sins. Ngoba unyana lo bezofela izono. Oh Jesus. Amen. Can you read it for me, Lele James? Sorry, Ngodatsela Timothy. No, James 2, verse 19. Ndikhoyo. Yeah. Ewe unalo ukholo ngokwaneleyo. Ngakokude ukholwe kuba ukho uThixo So, yaye mnye. ngamanye amagama, if you believe that there's God, one God, you have enough faith. Your faith will be enough when you reach the knowledge of knowing that. Ukholo lwakho Akakho luyakwanele xa usithi uThixo mnye. Amen. Hey, Nkosi. That is why you're no longer facing your problems. Awusajongananga You are nangxaki a different zakho. person now. Uba ngomnye You have umntu. enough faith. Uba nokholo The faith lwaneleyo. that you know that there is one God. Ukholo lwazi uba mnye uThixo. You believe that there is one God, you do well. Uthi uyakholwa. Abantu ke baza xa sisinoba noThixo abathathu siphinde sihambe nale nto Thixo abathathu, kodwa iBhayibhile ithi xa sikholwe koyi we do well. Sithathe phi? Sithathe lise nabantu okanye sithathe ilizwi? Sithathe le sakhuliswa ngayo ezinkonzweni zethu okanye koogogo okanye sihambe nelizwi? Sihambe nelizwi. Umakhulu wam notamkhulu wam wayethi xa ithandaza athi egameni soyise, sihambe naleyo okanye sibambe nelizwi? Sihambe nelizwi. Sihambe nethethwa ngumfundisi ungqungu okanye sihambe nelizwi? Ngelizwi. Okay, masijonge ilizwi elithini. You believe that there is one God, you do well. So if you believe that there is one God, you do well. Uba uyakholwa uba uThixo mnye uyalunga. And if you don't believe that there is one God, you are not doing well. Uba ukholwa uba Ithi ke mnye, ngoku, awulungisi. Even demons believe and tremble. Ithi namadimoni la ayakholwa futhi angcangcazele. By knowing that God is one, Ngokukholwa nje okanye wazi it uba uThixo make mnye. demons to tremble. Yenza amadimoni Boyikwa kukwazi uba he is one God, he is a one God. Boy, i-oneness iyawangcangcazelisa amadimoni. Niyandiva bazalwane? Le nto kaThixo mnye ingcangcazelisa amadimoni nabathakathe. Somandla. They tremble. Ayangcangcazela. Utsho ukuthi when you are talking about Trinity, three God, they are laughing. Amen. There can be one ultimate, all encompassing God. Kunobakho uThixo omnye kuphela ne oquka konke, uquka konke. Praise God. In other words, all this office, the one who operates in this office, Lo usebenza kwezi offices, the office of the Father kwekayise is God, is our uThixo. God. The office of the Son Nakule is kanyana the same God. ngulaa Thixo mnye. The office of the Holy Spirit Nakwekamoya is oyingcwele still the same God. isenguye. Amen. This is a great truth, Inyaniso enkulu le. a message of the Old Testament. Umyalezo weTestamente endala. I've read scriptures from the Old Testament. It's coming from the Old Testament. Suka It is kwiTestamente the message of endala. the Old Testament. Umyalezo weTestamente Amen. endala. Which the New Testament substantiates. Apho iTestamente entsha iye ifakele khona. Iyayingqina the New Testament iTestamente entsha never contradicts ayiphikisi this Old Testament truth, kule nyaniso but yeTestamente rather endala. fulfills it. Kodwa iyayizalisekisa. This thing of one God, Le nto kaThixo when we are reading the New Testament, xa sifunda it does not, the New Testament does not contradict it. Ayiyiphikisi. But it fulfills it. Kodwa iyayizalisekisa. The arrival of Jesus Ukufika didn't kukaYesu contradict that there is one God. zange iphikise uba Instead, it uThixo fulfills mnye it. kodwa The iyizalisekisile. outpouring of the Holy Spirit Ukuhla kukaMoya oyiNgcwele didn't contradict that there is one God. ayiphikisanga Instead, uba it uThixo ukhona. fulfilled that there is one God. Kodwa iyizalisekisile. God cannot be multiplied. Akanazo aphindaphindwe And lo He Thixo. is indivisible. Futhi akohluleki. Amen. You cannot separate, you cannot divide Him. Awukwazi If umehlula. there could be even two gods, Uba kungakwazi kwenzeka ukuba kubekho Thixo ababini, then there can be a hundred and thousand of gods. Ngoko ke bangaba likhulu ooThixo abakhoyo. Because I look, if according to this doctrine ezakhiwayo, kuthiwa because he was the father, Ngenxa yoba waba nguyise, wabe wayevele ngufather, bamgcina phaa kuyise ngoba wayevele as the father ne, bamgcine phaa. Ngoku yayivele as son, baphinde batrade omnye uThixo kuthiwe ngowesibini ane, batrade omnye uThixo kuthiwe ngowesithathu ane. Kutsho ukuthi there was this what you call in the Old Testament the ark. Kwakhona ityeya. God was there in the ark. Wayekhona phaa They must kwityeya. make the fourth God kaloku, because yonke into ehlala uThixo bathi ngomnye uThixo. Ifana uba ne-ark ngomnye uThixo, kuthiwa God of ark, i-fourth one. Aloke bekwi-office yobufather and then they contain him, bathi ke ngoku ngowesibini luzayo. Amen. Amen. Praise God. Because if you think that Jesus has a father, Jesus has no father, has no mother. Uba ucinga uba uYesu lo unotata Akanamama, unomama, akanaye. akanatata uJesu. This is deep, you will not understand today. Soze uyive But you namhlanje must ke be le. here every Sunday in order for you to Kodwa iba understand. khona qho ngecawa Jesus has uzoyiva. no father, has no mother. Akanaye utata, akanamama uYesu. Amen. And he was a pillar of cloud, of fire, which is the fifth one. Bamcontain uThixo nge-manifestation. And then they trade the Bamfaka doctrine uThixo ngoke-manifestation. ngokuvela kwakhe. If he manifested as the Father, Uba ubonakaliswe they will say he's njengoyise, the first God. Bathi ngowokuqala. If he manifests first as the Son, Uba the second, ubonakaliswe njengonyana, they must put also the pillar of cloud. Look, the fifth nalapho one. mabayifake intsika The yelifu. ark, the fourth one, the ark. Oh, nasesithandathu, the burning bush wavela etyholweni. Ifanele ibe ngosithandathu ngoba every time he manifests, Lonke ixesha they are creating a zibonakalisayo, doctrine. bafaka But imfundiso. he is a God who can be everywhere. He can manifest. UnguThixo okwazi uba khona kwiindawo Ikhona zonke kodwa bazalwane. azibonakaliswe. Why they remove the burning bush? Kutheni belisusa Because he nje appeared in the ikholo burning bush. elivuthayo? Moses heard the voice in the burning bush. UMoses They must say wayevile God of bush. bathi uThixo No, bathi wethu. W bush. No, and then kodwa they must create another God. Because they think God when he manifested ngohlobo, but they think uThixo uthi ngunonkala, kanti he's not like that. Akakho If you njalo. see him as a light today, Awubonile ukhanyiso tomorrow he can be a namhlanje. breath of life. Ngomso If you see him as a angasiswa breath of life Uba today, ubone siswa tomorrow he can be a namhlanje. living water. Ngomso He's not angamanzi one okuphila. thing. Akayo nto inye. Uyazivezaveza. Ayimhlulahluli loo nto. Ayimthini? Uthi I am the bread of life. Uthi ndisasisonga sobomi. Uphi ke ngoku God the bread bangamfaki? Because uthi I am the God. Ebazalwane, we are not confused. I am not confused. Andididekanga. I'm not following preachers from TV. Andilandeli bashumayeli I'm base following TV. the word of God. Kodwa ndilandela Whether by ilizwi. this teaching Noba I can be kungalefundisi. hated, I can be insulted, Ndingathuka. as long I'm holding the truth. Uba ndibambe Ukholo inyaniso. lwam ndizonyuka nalo, ndiyongena ezulwini. There is one God, nangoku akajiki. My God, if there could be a second God, Uba ngakhona kuThixo wesibini, then Satan will not have fallen. uSathana lo ngangazange awe. Why Satan has fallen? Because befuna ulingana noThixo. Ukhona wesibini, thene nomona lo sekhona wesibini. Kaloku uSathana wayefuna ulingana noThixo, so why ke ngoku ezomkhabela ezantsi omnye umntana kodwa sekhona olingana naye? Because no one can be equal to our God. Akekho nolingana Uthi, noThixo wethu. beside me there is no other Uthi God. ecaleni kwam akekho There is no uThixo. other God. Akekho omnye uThixo. I am the only God Ndim ndedwa seated uThixo in the throne, ohlele created etroneni. heaven and earth with two fingers. Odale No izulu other ngeminwe God. emibini. Akekho Somebody omnye. shout hallelujah. Hallelujah. So, if there could be a second God, Uba ngakho wesibini then uThixo Satan would not have fallen ngengazange awe when he uSathane reached for equality with God. xa efika efuna ulingana noThixo. Yintoni emhluba ithixo ngoku? Ngoba sekhona abathathu. Molo umntana mani wafaka omnye umntana. Amen. Abe ngowesine. Umkhahlelela ntoni ezantsi kodwa sebebanintsi abathixo. Amen. Because this thing of three gods yaziwa nini? Ayaziwe ezulwini. Amen. Read Isaiah 14 verse 12 to 15. Read it. Oh. Sendidinga. If you want to know God, you must pray and say, Lord, Bufuna ukwazi uThixo thandaza uthi Nkosi ziveze kum. Ndingahambi nemfundiso engekho right. And not go with false doctrine. Oh. Sendidinga wena, sendidinga wena. Sendidinga wena. Read it for me 12, 13, 14, 15. Chapter 14, verse 12, 13, 14 and 15. 12 Utheni na ukuwa emazulwini khwezi nyana wesifingo? That is the fallen of Satan. Uba Ukuwa kaSathane if you want okuya. to know the scripture where it tells us uba le nto siyithatha le nto kuwa kwaSathane ugxothwe ezulwini, nantsi ilapha. Ifunda ke mntanam. Utheni na ukuwa emazulwini khwezi nyana wesifingo, ukunqunyulwa uwe emhlabeni ngquli wentlanga? 13 Yabona ke le nto sithi uSathane was a worship. Siyithatha pha kuthiwa mnquli wentlanga, he was a worship. Go down. Wayengumnquli. 13 Wena ke wathi enhliziyweni yakho, ndiyakunyukela emazulwini, ndinyuse itrone yam ibe ngaphezu kweenkwenkwezi zikaThixo, ndihlale entabeni yentlanganiso engontsini yasentla. 14 Ndiyakunyuka ngaphezu kweziganga zamafu, ndizifanise nosenyangweni. Yava ke. Ndizifanise nosenyangweni. He wanted to be equal with God. Ebefuna ukulingana noThixo. Wathi uThixo ngathi undwebile ngoku uyaphapha sidibane eofisini. Ngoba there is only one God who rules here. Umnye uThixo lalapha. Amen. There is only one God who rules. Ubona ipavu ngo that's why every demon, those are the worship angels that wayebathimbile wabona ipavu ehla. That is why when ubona uthando ebandleni, don't think we are above the vision. Uphume nabantu ngoba u-against uqhubeka message, uphume nabantu wenza ucontinuisha nomkhwa kaSathane, because when he was rebuked wathatha abanye, the demons were angels because he never treated the demons. Amadimoni le ayizingelosi, zange adale ngelosi. Demons were not created by Satan. Zange zidalwe Those were the angels nguye idimoni. that were cast Yayizingelosi. out. Zaye They zakhutshwa follow naye. the devil. Zalandela And then uSathane. hell is not created for human beings. Isoko It's esasidalelwa created for ngabantu. the devil and the demons. Idalelwe uSathane namadimoni What akhe. the devil is doing now, Into ayenzayo he don't uSathane want to be ngoku. alone. Akafuni in uba hell. yedwa Le nto phaa bantu imane esogweni. nibone ezithivini bantu bese uba hayi uSathane uzobe noja ngefoloku, akazukoja uzobe ekhala because hell is painful. Isoko sibuhlungu. Likewise, Adam and Eve Njengoko uAdam noEva will never have fallen ngabangazange bawe nabo when they apply their own will xa bathi benze yabo intando in the act of disobedience. Ekungathobelini kwabo. Amen. Although God is omniscient, Njengoba ke uThixo wazi zonke izinto. Yes. There is one thing he does not know. Kukho into eyodwa angayaziyo. He does not know other God. Akabazi abanye othixo. Wazi yonke into. Kodwa akayazi le bakho uThixo. Madoda, kodwa ndiyani ndingayicacisa le nto loo ndiyandiva. He know everything. Uwazi yonke into uThixo. But there is one thing that he does not know. Kodwa inye into This angayaziyo. God that you are mentioning when you are praying, uyabuza uba kuthandazwa bani ngo. That is why the demons are still laughing at you. They are Yiyo loo still nto holding amadimoni you. asakuhleka. Things are not changing because you don't mention God. Anibizi Thixo. Ubona abanye, ubona uba yidrama mntakabawo. Hayi masotshanini mani wenzenje umfakathento. Amen. You cannot divide him. Awukwazi umehlula He's hlula. one God. Umnye. Because Isaiah has told us uIsaya that usixelele is there a God beside me? uba ingaba ukhona na unye uThixo Indeed, there ngaphandle is kwakho. no other rock. I know not one. Alikho elinye iliwa The word endilaziyo. Trinity Igama elithi iTrinity is not in the Bible. alikho seBhayibhileni. Uba ulifumene ndicela undibonise ndikuphe i-1000 rand. Amen. If le nto leli gama lithi Trinity, you can found it now in your Bible. Ndiyakunika i-1000. Ulikhuphe nje uthi nali. The word Trinity is not in the Bible. Alikho eBhayibhileni. But the word Trinity. Igama elithi Trinity. Yho, akhubuka athi cwaka amaTrinity amangcwele. Yho, ngoTrinity ngumTrinity ongcwele. Ayicwaka madoda. Umuntu athi sibhizi apha siyakhonza sibhizi. Don't sibulisa uThixo ziqutha. Nayo into loo nto leyo engekhoyo apha. Thixo ziquthathu. The word Trinity Igama elithi Trinity is not in the Bible. alikho eBhayibhileni. Whether you like it or not. Noba But they uyathanda continue preaching about that. But we don't find it in the Bible. Sifumane eBhayibhileni. Trinity Igama elithi is a Trinity. doctrine of the Roman Catholic Church. Yimfundiso yamaRoma. Trinity. Igama elithi Trinity If you want to know about Trinity, it comes from Roman Catholic Church. isuka kumaKatolike. Amen. That most of Protestant group have accepted. Apho abantu abaninzi abaye bakwazi ukuthi bayivume. So, the Protestant group is those people abaye baphuma kwinto yama-Catholic, because I'm going to touch this thing upon the Bible study uba iBhayibhile bazama ukuyikhupha le nto amaKatolika, bazama uyikhupha, and then kwakhona ke ngoku igroup bazama ucima inyani. That is why if you read the book of Acts, Bawufunda incwadi yeZenzo, noba bangathetha ngoThixo abathathu, ubokho ubone xa bebanjwa abapostile, kuthiwa bayabanjwa, kuthiwe babanjwa, into ababelwelwayo kwangalwelwa amagama athe kwakulwela igama elinye, kuthiwe ningafundisi ningashumayeli kweli gama, akuthiwa emagameni. But yet iTrinity zashunyelwa, umntu ayishumayela verse, but akayiva yena uba ithi babotshwe, kuthiwe akuthiwa magamani la, kuthiwa ligama lini, bathi leli kaJesu. Every time when they open, kuthiwa when Peter was full of the Holy Ghost, uPetros egcwele nguMoya he oyiNgcwele, replied and said, waphendula it is in the name of Jesus isegameni that this likaYesu lame man uba le ndoda is healed. iphile. Because they believe in one God. Ngoba babekholwa kuThixo. Even the apostles were preaching about one God. The Abapostile whole book of babeshumayela Acts is talking about one God. Incwadi yeZenzo yonke Yet you ithetha find ngegama. preachers who preach about Paul, and then they preach the doctrine that Paul was not preaching. Bashumayele Paul was not preaching about three gods. Amen. Amen. So Protestants refer to a member of one of the Christian churches that separated from Catholic Church. Ane? Ngabo baphuma kumaKatolike. We must know that they were group that aye yaphuma ya and apha ke ngoku ikholelwa le nto yokuintroduce kweli gama. Because not everything oma uyibambe, you must know the background. Yazi imvelaphi yayo Dig into about the nganye. background. Because the problem abantu we are lazy to dig. Kuthiwa siyonqena ukhangela up thina. following the flow. Sihambe nje nomoya. Amen. Praise God. Amen. It states that there is one God divided into three persons. This Trinity. Le nto iyayichaza uba mnye lo Thixo kodwa uhlulwe kathathu. This is what it says. Yinto eyithethayo. Amen. It is and oh, sorry, who are co-equal and co-eternal. Futhi ke bayalingana bengunaphakade benjalo. These three gods that they are in. Abathixo bathathu. It is a contradiction and an impossibility. Iyinto ephikisanayo futhi into engenawukwazi wehla. The doctrine of Trinity Imfundiso yeTrinity was introduced around AD 200. Yathi yaveliswa ngelaa xesha lika It is new. AD 200 intsha. It was introduced in AD 200. Iminyaka. If you want to know this thing, yaqala nini. Hear, O Israel, our God, we once sekudala khona and then they introduce it. Amen. So this AD uthetha, okay, we can see, talk about u BC. We found out kwezinye iBhayibhile ze-English Bible, we found out kuthiwa BC stand for before Christ, Phambi which means this thing was not introduced before Christ. ITrinity ayifikanga uJesu engafiki. AD stands for the Latin phrase Iligama lesiLatini Anno Domini, amen which means in the year of our Lord. So they introduced Trinity in the year of our Lord. Kwixesha kunyaka woThixo wenkosi yethu. Yinto entsha. Intsha. Amen. Bezama ukunciphisa amandla kaNkulunkulu wethu bamnye. Their purpose. And was first officially endorsed in part by the Council of Nicaea in AD 325. Yathi yaveliswa phaa kulaa nyaka. So the Athanasian Creed later made the Trinity a fundamental tenet. Yathi yayenza into yobu Trinity le ibe nzulu ibaluleke kubo. The doctrine of Trinity Mfundiso yeTrinity kept the company with other Roman Catholic tenets. Yagcina ukuhlangana kwabo bengomaRoma. This Trinity. Yabadibanisa. Amen. Because yonke le nto Trinity come from Catholic, even this thing of nangoku Christians abefundisi ngo they join Catholic, into yaseCatholic, ezingubo zopope nabefundisi ngoba join iyakwazi uba ndiyabona uba iCatholic nomoya wayo bathi bonke banxiba ilokhwe, nanku umfazi wakho unxiba ilokhwe, naye unxiba ilokhwe apha, unxiba ilokhwe. It's come from Catholic. You'll find now Suka kumaKatolika. Look at the attire of Pope lo besi neminqwazi engathi ithe. Those are we talk about garments that we have no longer have that garment because the garments were the attire for the priests. Ingubo leya They have to wear a certain attire. But when Christ arrived, he was a great priest. We don't no longer need the garments. We have spiritual garments. Ngoba sinezomoya ingubo. Oh Jesus. Imagine nangu umkama apha kwazona uba ngunophi uma unguke ndiyahundisa sonke siyahundisa siyahundisa zilokhwe nje zilokhwe. They are taking this thing of everyone ngoku you can go to Mdantsane, everyone unxiba ilokhwe. They don't know the background. They took it from the Catholic Church. Ithathwe kumaKatolike. Nkosi yam. They are shifting out to the gospel. Bayayisusa. They take this thing of Trinity. Now they are taking the garments. Bathatha nale The garments that we used to preach against. Ezaa ngubo sasaya kushumayela Even the Zions, they burn the garments. namaZiyoni. But the church of God is taking back those garments and wear it. Ibandla likaThixo ngoliyazithatha. They think it's about the garment. Bacinga uba But this garment is spiritual, it's coming from above. Ingubo le isuka We are wearing those garments. sizinxibile Spiritual. emoyeni. Mighty God. Amen. Amen. Msasixa uba ujonge ingubo awuzuyifumana. Praise God. So the word persons Igama elithi abantu when used of the Godhead does violence to the absolute oneness of God. Xa isetyenziswe ebuntlokweni ayenzi kwanto. Amen. Yenza imoshara that it does violence when is used to Godhead. We talk about the Godhead, thetha ngobuThixo. So once you use persons, Uba ke wasebenzisa abantu this term, it does violence. Inalo uhlukumeza. So dividing God into three persons Ukuhlula uThixo koThixo abathathu leads to belief in three gods. Iye loo nto ekukholelweni uba ooThixo aba bathathu. Once you divide God, it will lead you to believe that there is three gods, Uba khe wabohlula iza kukhokelela uba ukholelwe uba which bathathu. is mislead you. Iyakulahlekisa. Because you believe in three persons. Ngoba ukholelwa kwabantu There are abathathu. songs that you need not to sing here Kukho ingoma ekufana sizicula apha. because we know our God. Siyamazi uThixo. If the song is talking about three gods, we must not sing it. Xa ithetha ngoThixo abathathu mayingaculwa. No, we must not sing it. Because we don't preach, because by singing we are preaching. Xa sicula lo siyashumayela. We must come with our own song because Miriam composed a song. They were composing a song, which is that let us compose songs of oneness. Masikhe size nezethu Why singake sibhale zobunye. zethu ingoma zobunye? Why singake size nengoma and create a song nje zalapha ezothela nge-oneness? Because Trinitarians, they've created the song. Now we're not going to take their songs Asuzithathe eziya and sing it here. Sizicula apha. But when you're preaching, Kodwa xa we sishumayela, believe in one God. sikholelwa When you're kuThixo. singing, Xa sicula, we're saying opposite. sicula iphikisane loo nto. We must bring our own songs. Masize nezethu The ingoma. doctrine of the Trinity Imfundiso yoThixo abathathu leads to much confusion and contradiction. Ikhokelela kudideka okuthile. Since our faith is built upon the foundation of our knowledge of God Kuba ke ulwazi olu lwethu lwakhelwe ekukholelweni uba uThixo mnye and His revelation futhi nesityhilelo eso sakhe of Himself to us, ukuzityhila oku kwakhe kuthi. it is necessary to build up the truth of oneness of God. Ngoko ke kubalulekile uba sakhe ubunye bukaThixo. This is what I'm going to do in this church. Into endizoyenza kweli bandla leyo. I'm going to build the truth of oneness. Ndizawukwakha inyaniso Amen. yobunye The bukaThixo. Trinity doctrine, Imfundiso yobutrinity okanye which is uThixo a abathathu human tradition, iyinto phofu isiko lwabantu will not stand ayizuma in the day of judgment. ngemini yomgwebo. Will not. Ayingekhe ime. Since the Trinity teaching, Ngokwemfundiso yamaTrinity since the Trinity teaching comes through the Roman Catholic, ithi yona ivela okanye yavela ngamaRoma. we can expect that Ngoko ke singalindela uba as the time passes, njengoba ixesha a line elihamba, will be drawn more sharply khona kumgca oyawuthi uvele ucace gca between oneness believer and those Protestants who will proudly merge back with the Roman Catholic Church. Phakathi kwabakholelwa kuThixo omnye nabo baye baphuma kulaa There must be a nkolelo. difference Makubekho umehluko between abantu abangengomakatholika qha bayashumayela ngathi bona ishumayela isindiso le nkonzo masiyicacise la line because they are talking about three gods, that they are not one of us. Hayi, Mayicace ngoba because it seems that you are one, iba ngathi sibanye but you are not one. Kanti asikho banye. I'm done. Ndigqibile. Stand on your feet and close your eyes. Ima ngeenyawo zakho uvala amehlo. Father, we thank you, we bless your name.